Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, anda wen-id-qeddmeɣ la revue de presse n wass-akini, 3 tuber 2020, anda xayrawen-id ass-agi akken teẓram, aɣmis n compétition ur d-yetteffeɣ ara, ɣef wayakini, donc, ad nwalit sin yeɣmisen, Le Buteur, akka tettwalim dakini, akk d la page Liberté i tettwalim dakini. Donc, ma tebɣam ad nebdut d Liberté, dɣa ad nebdut kif kif, ɛla kulli ḥal, ad nebdut s la page n Le Buteur i tettwalim akka dakini, twalam amek i d l'annonce, à la une. À la une akka tettwalim dakini. À la une, d acu i d-yewwi Le Buteur? Yewwi-d tamezwarut ɣef Zelfani ur yeqbilen ara bac akkenni Belɣerbi ad iruḥ, donc yenna-ak Zelfani, il s'oppose au départ de Belɣerbi. U diɣenni wwin-d belli un attaquant tunisien est dans le viseur, bɣan ad t-id-awin di lweqt ideg Ben Ɛebdi i d-wwin ussan iɛeddan, ixeddem s ccedda, il travaille dur, ɛla ḥsab akka t-id-nnan. D acu kan, ayen d-wwin diɣenni à la une icudd ar Lmuludya n Lezzayer. Lmuludya n Lezzayer i d-yewwin yiwen umyurar iwumi qqaren Roni. Roni. Donc, surfet-iyi, akka d-ketbem dakini, c'est l'arnaque du siècle. À 10 jours du centenaire du club, Roni, l'arnaque du siècle, la Fecafoot Cameroun a confirmé la falsification de l'attestation internationale. Amyurar akini, i leɛmer yurar di trebbuyaɛ internationale tmurt-is, lweqt ideg recrutin-t-id deg winnat di Lmuludya n Lezzayer. Donc, ayakini, ça fait beaucoup de vagues deg winnat di Lmuludya n Lezzayer. Ma d Le Buteur, ad nwali les pages internes, l'essentiel n wayen i d-wwin, tamezwarut, Zelfani qui prend le pouvoir, ɛla ḥsab akka t-id-nnan dakini sɣur Le Buteur, lmeɛna-s yebda leqdic-ines, yebda leqdic, akka tettwalim dakini, Zelfani prend le pouvoir. En même temps, wwin-d surtout ɣef le stage wis tlata ara texdem la JSK, d stage ara yebdun ass n letnayen, u ɛla ḥsab akken d-wwin ineɣmasen dakini n Le Buteur, nnan-ak ad yili deg Uqbu. Ad yili, ad tturaren di lestad n Ifri, lweqt ideg ad rezzun ɣer l'hôtel-nni ameqqran i yellan deg Uqbu. Donc, voilà, ar dinna ara rren. D acu n wayeḍ i d-wwin, wwin-d ɣef temsalt le bureau fédéral ara yennejmaɛen azekka. Donc, le bureau fédéral azekka ara tt-yegzem temsalt-nni, la participation à la CAF neɣ ala, akka d-tettwalim dakini. Le bureau fédéral se réunira ce dimanche, la JSK sera confirmée pour jouer la CAF, akka i t-id-nnan dakini wid yettarun di Le Buteur. Voilà, d waki d l'essentiel i d-yewwi ɣef la JSK, lweqt ideg, akken wen-id-nniɣ, llant snat tlufa i iqellqen Lmuludya n Lezzayer. Tamezwarut d les rumeurs i d-itteffɣen ɣef Almas, ma ad iruḥ netta akked terbaɛt-is neɣ ala. I taggara, le Sonatrach réitère sa confiance à Almas en dépit des rumeurs. Niqal heddren bac ad uɣalen kra n yimḍebbren déjà iɛeddan di Lmuludya n Lezzayer, Ɛumer Ɣrib akked Ɛacur Beṭruni, i taggara, donc ad yeqqim Almas akked wiyaḍ yettilin yid-s i lgrup-ines. Donc, waki d aɣbel amezwaru, tettwalim ula d Lmuludya n Lezzayer tesɛa iɣeblan-ines, ils sont sérieux. Aɣbel wis sin, voilà, de René, l'arnaque du siècle. Donc, d tamsalt i ijerḥen mliḥ Lmuludya n Lezzayer deg winnat, le fonctionnement-ines, akkagi i d-yettali le doute ɣef la gestion, la compétence n yimḍebbren. D acu nniḍen, tirebbuyaɛ nniḍen ur nwala ara kra akka i d-yerran lwelha, ttkemmilent leqdic-nsent ar zdat, menɣir imahat Lmuludya n Lezzayer, dɣa Lmuludya n Wehran i d-yennan reprise des entraînements au complet, akka d-tettwalim dakini, une reprise des entraînements au complet. Donc, ulac d acu ixuṣṣen Lmuludya n Lezzayer bac ad tavansi ar zdat. I lweqt ideg Constantine, CS Constantine texṣer zdat la cinquième région militaire, yiwen yiswi ɣer ulac, ayakini, bac ula d wiyiḍ, ula d tirebbuyaɛ nniḍen ad d-akint, ur qqarent ara kan d isem i irebbḥen. Finalement, la cinquième région militaire, akka d-tettwalim dakini, usawen akini, une défaite et déjà des enseignements. 1-0 i terbeḥ la région, la cinquième région militaire, zdat n Constantine. D wakini i d-yewwi Le Buteur, akken wen-nniɣ, compétition ur yettili ara ass-agi, ur d-yetteffeɣ ara ass-akini. Ma deg di Liberté, di Liberté, aṭas, c'est une page riche, yeɛni, d-yeffɣen ass-akini, surtout di Liberté, ayen d-yerran lwelha, surtout d les graves révélations de l'US Biskra, akka tettwalim dakini, de l'US Biskra, un article vraiment bien, bien développé, i d-ixdem uneɣmas Samir Lɛemmari, yewwi-d akk tamsalt, la participation, tamsalt akini, la participation à la CAF, anwa, ma JSK neɣ Biskra, le tirage au sort, aṭas, yewwi-d akk ayennat, yewwi-d akk ɣef temsalt akini, ar taggara, la conclusion, ur ttini akini ṣṣeḥ, akken qqaren seddaw ubrid, sennig ubrid, meɛna di leqrar ad d-tuɣal ar ubrid, yenna-d belli lqanun iban, il est clair, donc, c'est la JSK suivant la réglementation de la CAF, ur ilaq ara yiwen ad yettelɛab fell-as temsalt akini. Donc finalement, c'est ce qui va, mebla ccek, d ayen ara d-yeḍrun, mebla ccek, nenna-d mebla ccek, ḥaca Rebbi yeẓran ɛla kulli ḥal, mais akken yexdem le forcing, le responsable n Biskra, i tettwalim akka dakini, voilà, yexdem un forcing, iruḥ même ad ipolitizi tamsalt cwiya, i taggara, ula d la FAF, elle va le traduire en conseil de discipline, voilà, pour les propos-ines, ula d netta ad d-iǧaweb ɣef lehdur i d-yewwi, la FAF ur s-yeɛǧib ara. Donc, tessufeɣ-d un communiqué la FAF anda elle a démenti d acu i s-yenna, yenna-yas belli tweɛda ad yili, yenna-yas, tweɛda la FAF bac nekkni ad nleɛb nekkni la coupe de la CAF. Finalement, teqqel ar deffir parce qu'elle a reçu des pressions, yeḥka-d akkit leḥwayeǧ akini, umbeɛd la FAF, donc, tdisidi-d ad traduit devant le conseil, la commission de discipline, le conseil de discipline, la commission de discipline. Donc, il doit répondre de ses paroles. Donc, d wakini, c'est l'article akini à lire. Bla ccek ad d-iffeɣ di Facebook. Donc, tzemrem ad twalim wakini. Ayen i d-yerran lwelha diɣen di un autre article signé par Samir Lamari, iqeddcen, qdic, t-iɛin Rebbi ɛla kulli ḥal, yewwi-d ɣef l'accord i d-yellan gar le PTV, neɣ Tilivizyu n Lezzayer, akked l'ALFP, d ayen ara d-yawin azal n 45, 54 imelyaren i la Ligue pour les droits de télévision ara bḍun mbeɛd i trebbuyaɛ. U mkul aseggas ad yettali s wazal n 10%. Donc, stenyan leɛqed akini, meɛna est-ce que ad d-kecmen yidrimen neɣ xaṭi? Ɛla ḥsab Medwar, wakken t-id-yewwi dakini Mass Leɛmari, yenna-d belli déjà, pour l'année 2018, les droits de TV pour les années 2018-2019, bientôt ad d-kecmen ɣer les caisses n la LFP, u mbeɛd dinna kul yiwen ad yawi lḥeqq-is, xas akken yenna-d llant trebbuyaɛ i yewwin sous forme de prêt, d'avance, et cetera, wwin-tt jusqu'à 70% n wayen i tent-id-iṣaḥen. Donc, tura, voilà, pour 2020, d acu yellan i 2020? 2020, teẓram belli yeḥbes, depuis le mois de mars, teḥbes la compétition, donc ur d-kecmen ara aṭas. Mais ar zdat, ar zdat ma yebɣa Rebbi, 54 milliards, acḥal, 20 trebbuyaɛ, ma kul yiwet ad tawi 2 imelyaṛen, voilà, ad d-grin wiyiḍ pour la ligue neɣ ur neẓra wacu nniḍen. Voilà, d wakini i t-id-wwin surtout di Liberté. C'est des articles à suivre. Tella diɣen wwin-d yiwet teqsiḍt un peu tesseḍsay cwiya, yiwet teqsiḍt tesseḍsay, anda yiwen umyurar qqaren-as Yusef Zeɣlawi, iruḥ niqal ad yekcem l'équipe réserve n Lmuludya n Lezzayer, iruḥ ad yexdem un test, imi iruḥ ar dinna, akken yesɛa, amek i s-qqaren, yewwi yid-s, donc, yersa la tenue n Sṭif, netta iruḥ di Sṭif, akken twalan les responsables, akken iɣaḍ-iten lḥal, nnan-as iruḥ ad truḥeḍ, ur xziren ara, yenna-yas nekkini ur ẓriɣ ara, yenna-yas nekki d tin kan i sɛiɣ d la tenue, d tin i rsiɣ, c'est pour ça, ça n'a pas d'arrière-pensée, yenna-yas ayen ur yi-d-fkan ara une tenue n Lmuludya bac ad xedmeɣ yes le test. Yenna-yas d tin i sɛiɣ, d tin i d-rsiɣ, donc, ayakken i iɣaḍ les responsables n Lmuludya n Lezzayer, am mi i s-nnan ruḥ ad truḥeḍ, d acu yenna-yas l'arbitre, akken imahat ad t-ikontakti, parce que c'est un peu, hein, c'est un peu insolite, werɛad ur yebdi ara, donc c'est un test ara yesɛeddi, donc le maillot, yersa le maillot n Sṭif, iruḥ di Sṭif, ur yezmir ara ad yuqem. Ma d ṣṣeḥ tamsalt-agi akka i teḍra, akka tt-id-yeḥka Mass Ahmed Iftisen, l'équipe sportive, l'équipe des journalistes sportifs n Liberté, yenna-d, am akka i tt-id-yeḥka, ma d ṣṣeḥ, d'après, bien sûr, netta yeḥka-tt-id sur la base des déclarations, le joueur akini, est-ce que tɛedda akka diɣenni, ur neẓri ara, balak deg wussan i d-iteddun ad d-ibin. Donc, voilà. Yella diɣenni wwin-d awal ɣef Belɣerbi, Belɣerbi, anda Crif Mellal, président n la JSK, yesteqsa akkagi Muḥemmed Ḥawcin, yenna-yas pas question de retenir un joueur contre son gré. Akka t-id-tettwalim dakini, yenna-yas il n'est pas question de retenir un joueur contre son gré. Lmeɛna-s ma ilaq ad iruḥ, ad iruḥ. D acu, bien sûr, un contrat, c'est un contrat. Crif Mellal, il est intransigeant i temsal-akini. Un contrat, c'est un contrat. Tebɣiḍ ad truḥeḍ, ce n'est pas des sentiments. Il faut ad taɣeḍ la lettre de libération-inek, axaṭer akken t-id-uɣen ara, akken d-uɣeḍ ara t-tezzenzeḍ. D wakini d le marché winat. Donc, ur neẓri amek ara tefru temsalt-akini. Belɣerbi, ɛla ḥsab-is, yebɣa ad iqerreb ɣer twacult-is di Tlemsan. Lweqt ideg Tlemsan tuli-d en première division, donc, neɣ en Ligue 1, donc tuḥwaǧ-it. Donc, ɣef wayakini, ya, llant leḥwayeǧ akka i tteddunt, ilaq kul yiwen yexẓer les intérêts-ines. Lweqt ideg llan kra isallen diɣenni ɛla ḥsab i t-id-wwin, nnan-ak ad yili diɣenni Belɣerbi balak yesɛa un contact à l'étranger. Ur neẓri ara tura ḥaǧa-yakini, ad d-tbin akka kra n wussan, ad d-tbin temsalt-akini. Donc, d wakini i d l'essentiel n wacu i d-yellan di la presse ass-akini. Tameddit-akini, neɣ deg yiḍ-akini, ɣef 9 n yiḍ, ad d-nawi, bla ccek, ɣef le comité de supporters, ma yeffeɣ-d, ɛla kulli ḥal, ur rziɣ ara parce que ẓriɣ ça va être long, ça va être, bac ad d-yeffeɣ, c'est des discussions, c'est le vote, c'est le choix. U diɣenni ur nebɣi ara ad nqelleq kra wid ixeddmen dinna di la JSK. Neẓra la salle diɣenni, ma di le siège du club, la salle elle est très petite pour recevoir autant de monde, beaucoup de monde, les délégués, acḥal, 81 neɣ acḥal, ça va être difficile. Donc, ɣef wayakini nenna-yas axir ur nettruḥ ara, nerǧa ar tameddit. Balak ad yili yid-neɣ ula d Mass Salem Klari, yettabaɛen taywant n la JSK, ad aɣ-id-ixebber imahat ɣef temsalt-akini. Ad d-nuɣal ihi akka ɣef 9 n yiḍ, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.